ʻAvanoa Taʻahine ʻo Talia. Palōmesini kuo ne ʻauhia. Tangi loto he feohi ka kuo veʻehia. Lau ʻa e kona ko e noa pē. Ke mahino ʻeku ʻofa vavale. E uisa he kakala kuo ʻalaha. ʻIkai te u lava he kuo ngali faingataʻa. E uisa he kakala kuo ʻalaha. ʻIkai te u lava he kuo ngali faingataʻa. Hello. Mālō. Fita. Kofi fita. Kiʻi miniti siʻi mei heni, tau kamata. Kei ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau kei feinga mai. ʻA ia ko e feinga mai ko ʻenau luelue mai mei gym. ʻA ia ʻoku ou kole atu pē mahalo ko ha kiʻi miniti pē ua, kuo nau aʻu mai, pea tau kamata. ʻIo, mālō Vita. ʻaupito. Kapau ʻe maʻu pē hoʻomou ngaahi sea, ka mou kātaki ʻo meʻa ki ai, ka tau kamata. ʻOku ou fakatulou atu pea mo e tala kakato e fonua, pea mo e lotu. ʻE tapu mo e Hau e fonua, King Charles Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻofeina ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo Pilinisi Tupoutoʻa, mo Pilinisi Ata, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e Kelekele ʻEiki ʻo Lavaka, mo e ʻapi ko Liahona, kei tuʻu pē ʻa e ʻapi ko Kahoua mo Kaukauloka, ko e tala ia e fonua. Tapu mo Lord Tuʻilakepa mo houʻeiki. Tapu atu mo Maʻu Kahoua, Kula Matangiake, pea mo Haʻa Matāpule. Tapu atu mo ʻEta Tuione, ko e Fitungofulu Fakaʻēlia, mo e kau taki lakanga fakataulaʻeiki kotoa pē, pea mo haʻa taki lotu. Tapu atu mo e ongo puleako ʻo e ʻapiako māʻolunga ko Liahona, pea mo Sainehā. Kae ʻumaʻā ʻa e kau pule ʻo e ngaahi ako lotoloto kotoa pē ʻa e Siasi ʻi Tonga ni. Tapu atu mo Semisi Sika, ko e Sea e Poate Kau Talēkita ʻo e ako tutuku ʻo Liahona, pea mo Sainehā. Tapu atu mo Vaomaile Lokotui, pea mo e kau palesiteni ʻo e ngaahi vāhenga Tonga ni, pea mo muli na foki. Tapu atu pea mo e ako lolotonga, pea mo e fāmili kolisi tutuku kotoa pē ʻo Liahona, pea mo Sainehā. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala kakato e fonua, pea mo e lotu, hangē kuo malefekina ʻi heʻeku vahevahe ʻi muʻa. Kau tuʻu atu pē muʻa hē ʻi tuʻangalu ke tataki atu ʻa e kātoanga ʻilo hoʻatā ni, ʻo fakatatau pea mo e polokalama, pea mo e ʻasenita kuo tuku mai ʻi he pongipongi ni. Pea ʻoku ou fakatapu makehe kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ko e kau kolisi tutuku ʻo e ngaahi ʻapiako kotoa pē ʻi Tonga ni. Heʻikai te u lau hingoa, ka ʻoku ou fakatapu makehe kiate kimoutolu. ʻA e fiefia, pea mo hono talitali lelei kimoutolu, ke tau ʻi he ʻapi Tupuʻa ni ai, ke fakamanatu e hokosia ʻo e taʻu 75 mālō ʻa e faitōnunga ʻo e ʻapiako ni ki he Hako Tupu e Fonua. Te tau fakaafeʻi ʻa Palesiteni Taufa, ko e palesiteni siteiki ʻo e siteiki Liahona, ke ne fai ha fua lotu. Te tau fakaafeʻi leva Maile Lokotui, ko e palesiteni ia ʻo Tonga ni, ke ne fakahoko atu ha lea talitali. Pea ka hili ʻa e lea talitali, te tau fakaafeʻi ʻa Pikila, ke ne fakamolemole ʻo tāpuekina mo tāpuekiʻi ʻa e meʻatokoni, pea fakaʻatā atu ki he mātanga mo e haʻofanga. Pea ka hili ia, Te tau fakaafeʻi ʻa Pita Hopoate, ko e taha ʻo e kau talēkita ʻo e poate, ke ne fakahoko atu ha kiʻi puipuituʻa ʻo e hisitōlia ʻo e Kolisi Tutuku ko eni, pea ka hili ia, pea tau toki hoko atu. Mālō. ʻE ʻOtua, ko ʻemau Tamai ʻoku ke ʻafio ʻi he langi. ʻOku fonu homau loto ʻi he fakafetaʻi, pea mo e loto houngaʻia moʻoni, ke fakahā atu ʻemau fakamālō, ko e ngaahi tāpuaki, ngaahi lelei kotoa pē kuo mau ʻinasi ai, mo homau ngaahi fāmili. ʻOku mau fakafetaʻi mo fakamālō, ko e feilaulau huhuʻi ʻa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻOku mau fakafetaʻi pea mo fakamālō, ko ho ongoongolelei kuo toe fakafoki mai, pea mau kau ki ai, ʻo ne tokoniʻi, pea akonekina ai kimautolu ʻemau moʻui, ke mau hoko ko ha kakai ʻoku toe lelei ange. ʻOku mau fakafetaʻi foki, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa ko eni, kuo mau fakatahataha mai ai ko e fāmili Kolisi Tutuku, Liahona pea mo Sainehā, ke fakamanatu kiate kimautolu ʻa e ngaahi ongo ʻo e fiefia, pea mo e houngaʻia lahi ʻi heʻemau moʻui, ko e ngaahi lelei kotoa pē kuo ke tāpuekina ʻaki kimautolu, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi tāpuaki te ke tāpuekina ʻaki e moʻui, pea mo e hako tupu ʻo e fonua, pea mau fakamālō ai ʻe Tamai Hēvani, ko e ngaahi tāpuaki kotoa ko ia kuo ke foaki kiate kimautolu. ʻOku mau kole ʻa ho Laumālie, ke ke hifo ʻo nofoʻia ʻiate kimautolu, koeʻuhi ko e ngaahi polokalama kotoa pē te mau fakahoko ʻi he ʻaho ni, ke mau ongoʻi ʻa e fiefia makehe, pea mau lava ʻo ongoʻi ʻa e ʻofa fakatokoua, pea fakatupulaki ʻiate kimautolu ʻa e tui falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻo e uho ʻo e meʻa kotoa pē ki heʻemau moʻui. Tāpuekina kimautolu, toenga e ngaahi polokalama, ngaahi lea te mau fanongo ki ai ʻi he ʻaho ni, ke ne fakamāfanaʻi kimautolu, ke ke fakatupulaki ai ʻemau fiefia, pea mau feinga ke mau tauhi ʻa hoʻo ngaahi fekau, pea mo ʻemau muimui ki ho ʻAlo ʻofaʻanga ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻemau lotu ia ʻi he loto māʻulalo moʻoni, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u tuku muʻa ha fakafetaʻi mo ha fakamālō ki he Tamai Hēvani ʻi he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, ʻo hangē ko e lotu naʻe fakahoko ʻe Palesiteni Taufa. ʻOku ou fakafetaʻi koeʻuhi ʻoku ʻi heni ʻa Nōpele Tuʻilakepa, ko e Palesiteni lahi ia ʻo e Kolisi Tutuku Liahona Sainehā ʻi māmani kātoa. ʻOku ou fakamālō ʻoku ʻi heni ʻa ʻEletā Tuʻiʻone, ko e 70 fakaʻēlia ia, pea ʻoku ne meʻa heni mo hono hoa, ke tau kaungā maʻu meʻatokoni fakataha. Pehē ki he kau talēkita ʻo e poate ʻa e Kolisi Tutuku, pea pehē ki he kau palesiteni ʻo e ngaahi vahe takitaha. Mo kimoutolu ʻa e kau Kolisi Tutuku kotoa pē, mo kimoutolu ʻa e kau ʻaʻahi ʻoku mou ʻi he feituʻulaʻā ko eni. Fakatapu makehe ki he kelekele ʻeiki ʻo Lavaka, kae ʻumaʻā ʻa e ʻapi tupuʻa ko Liahona, ʻa e ʻapi ʻoku ne hanga fakamāfanaʻi kitautolu ʻi he taimi kotoa pē, ʻi he taimi ʻoku tau lea ʻaki ai ʻa e hingoa Liahona. Pea pehē ki Sainehā, ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu ʻi he ʻaho ni, ke mou lava mai ke tau kaungā fiefia fakataha. Fakamālō heni kiate kimoutolu kotoa pē mei he ope ʻo Vatea, hoʻomou ʻaʻahi mai kiate kimautolu ʻo Vahia. ʻOku tatau mo e hā ʻemau fiefia, pea ʻoku mau fakaʻamu ke mau paki hifo e fetuʻu mo e māhina, naʻa mo e laʻā, ke siʻi fai ʻaki homau fatongia ki he Kolisi Tutuku Liahona pē ki Saineha ʻoku mau ʻofa ai. ʻOfa pē ke tau maʻu ha kātoanga fiefia, ha ʻaho lelei, pea ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe siʻi hālofia ʻi haʻo foki atu ki ʻapi. Fakafetaʻi, ʻoku tau kei maʻu ivi pē ke fakahoko hotau ngaahi fatongia, pea ko e meʻa ia ʻoku tau fiefia ai. Tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito. ʻE Tamai Hēvani, ko kimautolu eni ko hoʻo ngaahi foha pea mo e ngaahi ʻofefine. Kuo mau fakataha mai ki he malaʻe ko eni, koeʻuhi ko e konga ʻo e polokalama mahuʻinga kuo teuteu ʻe he Kolisi Tutuku Saineha Liahona ʻi he taʻu ko eni ke mau kau fakataha ai. Mau fakamālō foki koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kotoa kuo ke tāpuekina kimautolu mo homau ngaahi fāmili. Fakataha mai e ngaahi fāmili mei he ʻotu Mulina, kae pehē ki he kimautolu kotoa pē he ʻotu Tonga ni. ʻOku mau fakamālō koeʻuhi ko e fakafetaulaki lelei ʻa kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e ʻaho mahuʻinga kuo teuteu ʻe he ngaahi fāmili, kae pehē ki he ngaahi uooti, ngaahi siteiki, ha meʻatokoni ke tō ai homau ʻinasi he ʻaho ko eni. Pea ʻilo ʻa houʻeiki, tuku muʻa ke fakamālohia ʻaki homau ngaahi sino fakamatelie ni. Pea maʻu ha mālohi mo ha ivi mo ha moʻui lelei fakatuʻasino ke lava fakahoko ʻaki homau ngaahi fatongia ʻoku toe. Tāpuekina mai ʻa kinautolu kotoa pē kuo nau fola honau ngaahi nima, kae teuteu ʻa e ngaahi meʻatokoni ʻaki e ngaahi tāpuaki fakatuʻasino mo e ngaahi tāpuaki fakalaumālie. Pea ʻoua muʻa naʻa hoko ko ha meʻa ke fakamasiva ai ʻa kinautolu, kae hoko ia ko ha tāpuaki kiate kinautolu mo honau ngaahi fāmili. Tuʻa ngaahi meʻa kotoa pē te mau hoko atu ki ai he ʻaho ko eni, ke fai tāpuekina ai kotoa kimautolu. Ko ʻemau lotu ia he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e ngaahi tēpile ena kuo fakaʻatā atu. Mālō. Kāinga, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi ʻa hono ʻaofaki. Ko e fatongia kuo tuku mai kiate au, ke u fakahoko muʻa ha hisitōlia pe ko e puipuituʻa ʻo e kolisi tutuku ʻo e ngaahi ʻapiako ʻo e Siasi, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Liahona mo Sainehā. Pea koeʻuhi ko e mahuʻinga ke kakato ʻa e hisitōlia ko eni, mou kātaki pē ʻoku ou hanga hiki ke u lau atu. Pea ʻoku ou kole pē kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau fiemaʻu ke tauhi ʻa e hisitōlia ko eni, mou lava atu pē ki he ʻōfisi ko eni ʻo e ako, koeʻuhi ko e ʻosi ʻa e hisitōlia ko eni, ʻoku ou kole pē mou kātaki fakamolemole ke maʻu haʻo tatau ʻo e hisitōlia, koeʻuhi ke tatau ʻa ʻetau fakamatalaʻi ʻa e puipuituʻa pe ko e hisitōlia ʻo e kolisi tutuku Liahona mo Sainehā. Naʻe ʻi ai e lea naʻe fai ʻe he tokotaha ʻo e kau ʻaposetolo ʻo e Siasi, ʻa ia ko Elder Boyd K. Packer, naʻa ne pehē, ka mahino e tokāteline, ʻe liliu ʻa e ʻulungaanga. Pea ʻoku ou hanga fakafelāveʻi ia mo e hisitōlia ko eni. Ka mahino ʻa e hisitōlia ʻo e kolisi tutuku Liahona mo Sainehā, te ne hanga fakatonutonu ʻa e ngaahi meʻa ʻa ia ʻoku felāveʻi pea mo e kolisi tutuku ʻo e Siasi. ʻI he taʻu 1976, ko e siteiki pē ʻe nima ʻi Tonga ni. ʻA ia ko e siteiki Hahake, siteiki Saute, siteiki Nukuʻalofa Tonga, siteiki Hihifo, pea mo e siteiki ʻo Vavaʻu. Naʻa ku kei taʻu 29 ʻi he taimi ko eni, pea ko au naʻa ku palesiteni fakasiteiki ʻi he siteiki Hahake. Kole fakamolemole atu ʻoku ou kaungā ongoʻi, he ko au pē ʻoku ou kei moʻui ʻi he kau palesiteni fakasiteiki ʻo e ngaahi ʻaho ko ia. Ko ia ai ʻoku ou ongoʻi ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke u fai ha fakamatala ki he puipuituʻa mo e hisitōlia ʻo e kolisi tutuku Liahona Sainehā. ʻI he taʻu 1977, naʻe ʻi ai ha kau paionia ʻo ʻetau ngaahi ʻapiako ʻo e Siasi, ʻo hangē ko ʻUliti Uata, Tuʻalau Lātū, Viliami Hālisi, Sione Sika, Viliami Sika, Lima Sika, Nanase Kona, Fane Hālisi, pea mo ha niʻihi kehe, ʻa ia naʻa nau hanga ʻo fofoaʻi ʻa e fakakaukau ke fokotuʻu ha kolisi tutuku ʻa e ngaahi ʻapiako ʻo e Siasi. Naʻa nau ʻomai ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ki he kau palesiteni fakasiteiki ʻo e ʻaho ko ia. Naʻe fakahoko leva ʻa e ngaahi fakataha fealēleaʻaki lahi ʻaupito ʻo felāveʻi pea mo e fokotuʻu ko eni. Naʻe fiemaʻu leva ke ʻi ai ha ngaahi taumuʻa fakapuletapu ke ne hanga ʻo poupouʻi ʻa e ʻuhinga ʻo hono fokotuʻu ʻa e kautaha kolisi tutuku ʻa e ngaahi ʻapiako ʻo e Siasi. Naʻe fokotuʻu leva ha ngaahi taumuʻa ʻe tolu. ʻUluaki, ke hoko ʻa e kolisi tutuku Liahona Sainehā ke fakamālohia ai ʻa ʻetau ngaahi fakamoʻoni ko Sīsū ko e Kalaisi ia. Ko hono ua, ke hoko ʻa e kautaha kolisi tutuku ʻa e Siasi ko hono fakamālohia ʻo e ongo fakatokoua. Pea ko hono tolu, ke hoko ʻa e kautaha kolisi tutuku ʻa e Siasi ko hono tokonia ʻa e faingataʻaʻia, tautautefito ki he fānau ʻoku ʻikai malava ke fakahoko honau ngaahi fatongia ko ia ko e totongi ako, kau atu ki ai ʻa ʻenau totongi pasi, kau atu ki ai pea mo e ngaahi ʻuhinga kehe foki. Naʻe pau ai ke ʻave ʻa e ngaahi fokotuʻu ko eni ki he kau taki ʻo e Siasi, ke nau hanga fakangofuaʻi mai ʻa hono fokotuʻu ʻo e kautaha kolisi tutuku ko ia, Liahona pea mo Sainehā. Pea ko e meʻa naʻe fakafiefia, ʻa hono fakangofua mai ʻe he Palesiteni ʻo e Kau ʻAposetolo ʻo e Siasi, ʻa Elder Howard W. Hunter, ʻa ʻenau fiefia pea mo e poupou fakataha mo ʻenau tuku tāpuaki ke fokotuʻu ʻa e kautaha kolisi tutuku Liahona pea mo Sainehā. ʻE kāinga, ko e 1976, naʻe hopoki ai ʻa e ʻapiako ko ia ko Sainehā. Kuo lauiafe ʻa e fānau kuo lava lelei ʻenau feinga ako, pea nau ʻalu atu ki he malaʻe ʻo e ngāue faifekau, koeʻuhi ko e tokoni ʻa e polokalama kolisi tutuku. Pea ʻoku hoko ʻa e polokalama ʻa e kolisi tutuku ko e meʻa fakamāfana ia ʻo e feohi fakatokoua. ʻI he taimi ni, ko e totongi ako ki he tokotaha ʻi Liahona mo Sainehā, ko e paʻanga ʻe 385 ki he taʻu. ʻI he ngaahi taʻu siʻi ko eni kuo hili atu, kuo fakahoko ai ʻe he kautaha kolisi tutuku ʻa e tokoni ki he ako lolotonga, ko e paʻanga ʻe taha kilu ua mano ki he taʻu. Kuo palani ʻa e kolisi tutuku ke hiki hake ʻa ʻenau tokoni ki he ako ʻa e Siasi. ʻOku ou kole fakamolemole ki he poate, pea mo e fakataha ko ia AGM, ka kuo tau ʻosi fakapāsia ʻe tautolu ʻi fakataha kimuʻa he maʻu meʻatokoni ko eni, ke hiki hake ʻa e tokoni ʻa e kautaha kolisi tutuku ʻa e Siasi, Liahona Sainehā, ki he ua kilu nima mano ki he taʻu. Ko e tokoni ʻa e kolisi tutuku ʻoku fakahū fakahangatonu ia ki he Siasi ʻi he business office pe ko e ʻōfisi ko ia ʻa e Siasi ʻi Liahona. Pea ʻoku ngāue fakataha leva ʻa e Siasi mo e kau palesiteni ʻo e ngaahi siteiki mo ʻenau kau pīsope ʻi hono fakahoko atu ʻa e tokoni ki he fānau mo e fanga kiʻi fāmili ko ia ʻoku nau fiemaʻu vivili ʻa e tokoni. ʻOku fakamatala ʻia Malakai ʻi hono vahe 3 veesi 8, ʻe kaihaʻa ʻa e tangata mei he ʻOtua, ka kuo mou kaihaʻa meiate au ʻi he hā? Ka ʻoku mou pehē ʻe kimoutolu, kuo mau kaihaʻa meiate koe ʻi he hā? ʻI hono vahehongofulu ʻo e meʻa, pea mo e ngaahi feilaulau. ʻOku kau ʻi he ngaahi feilaulau ko eni ʻa e ngaahi tokoni ʻoku fakahoko ʻe he kolisi tutuku ki he fānau faingataʻaʻia, pea mo ha toe faʻahinga tokoni pē ʻoku tau fai. Pea hangē ko ia kuo lave ki ai ʻa hotau palōfita ʻofeina ʻo e ʻaho ni, ʻa President Russell M. Nelson, ʻo ne pehē, ko e hā pē ha tokoni ʻoku tau fai ki ha tokotaha, ko ʻetau tokoni ia ki hono tānaki mai ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he ongo tafaʻaki ʻe ua ʻo e veili. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi poupou kotoa pē ʻoku mou fai ki heʻetau kautaha kolisi tutuku Liahona Sainehā. ʻOfa atu kiate kimoutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. kole fakamolemole atu, houʻeiki pea mo e kāinga. Tuku muʻa ki he motuʻa ko eni ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē pea mo e mamalu ʻo e polokalama Liahona Saineha ʻAlumenai, kau hokohoko atu ʻi he toenga ko eni ʻa e ʻasenita ʻo e ʻaho ni. Ka hili pē pea u tau hoko atu, ʻoku teuteu mai ʻi he siteiki Halaliku ha faiva maʻa kitautolu. Ka hili pē ʻa ʻeku fakahokohoko atu, te nau fakahoko mai e faiva ko e tafi pea mo e tauʻolunga. Ka hili ia te tau ʻoange faingamālie ki he fakafofonga poate pea mei he Kiwi Land, Nuʻusila, ko Soane ʻAsi, te ne fakahoko atu ha kiʻi lea pea maʻa kitautolu. Ka hili ia, te tau ʻoange e faingamālie ki he taulanga siteiki ke nau fakahoko ha lakalaka maʻa kitautolu, pea ka hili ia te tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito. Halaliku Siteiki, tafi pea mo e tauʻolunga. Mālō. Fakamolemole atu ki he faiva ko ia ʻa e vāhenga Halaliku. Fakamolemole ko hoʻomou maau lelei pē, pea te tau kamata leva. Kole ki he meʻalea, toe tukuʻi mai ha kiʻi foʻi Liahona. Mālō ʻaupito. Hello. Fakamālō ki heʻetau DJ ʻi he houa ko eni, ʻomai e ngaahi fasi fakamāfana ʻaupito kiate kitautolu. Ngali pē kuo maau ʻa e kau faiva ko ia, pea mei he vāhenga Halaliku, ke nau fakahoko ʻa ʻetau faiva ʻi he houa ko eni. Mālō ʻaupito. Hello? Test, test, test. Yeah. Okay, start. Yeah. Sai. Maau. Kame, maau atu, ē? ʻIo Halaliku, maau atu, mālō. Ua mai. Teuteu. Teuteu. Punou. fakatapu pea ʻofa ke ngofua. Kuo e fuka e ʻaho ni fakamuʻa. Mālie kuo tau tuʻunga. Ka ko hai au ke u talahoa ʻa e ʻaho Futuna. Fakamālō atu ki he faiva mālie ko ia pea mei he vāhenga Halaliku. Te tau fakaʻosi ʻaki ʻa ʻenau foʻi ʻaitemi fakaʻosi maʻa kitautolu ʻi he hoʻatā ni ʻaki ʻa ʻenau tauʻolunga. Pea ka hili ia, te tau toki fanongo ai ki he lea pē ia ʻe taha, te ne fakahoko maʻa kitautolu, fakafofonga poate mei Nuʻusila, ko Palesiteni Soane ʻAsi. Hoko atu ʻa ʻenau tauʻolunga. Mālō. Ki he taimi ko ia ʻetau teuteu ke fakahoko ʻa ʻenau ʻaitemi fakaʻosi ko e tauʻolunga, ʻoku ou fakamanatu atu ko ʻetau polokalama hulohula ʻoku fakahoko ia ʻa e efiafi ki he indoor ko ia ʻi ʻAtele, ʻoku kamata ia ʻi he taimi 7. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi atu ke mou ʻilo ki ai, ko e taimi 7 ʻi he efiafi ni, ko e kamata ia ʻa ʻetau polokalama. Mālō. Tulou mo e ʻaisipe ʻo e fanga ʻo Fefe Holoʻō, mo Hulanu, Laumeta, Faletapu ʻo Loʻonofo, Kauviki mo Sani ʻa e Kakalani mo Holoʻō. Kuila ʻo e Hōsitea, langalanga mai he ko ʻaho. Tulou mo e ʻaisipe ʻo e fanga ʻo Fefe Holoʻō, mo Hulanu, Laumeta, Faletapu ʻo Loʻonofo, Kauviki mo Sani ʻa e Kakalani mo Holoʻō. Kuila ʻo e Hōsitea, langalanga mai he ko ʻaho. Tapakaki e Hōsitea, fonofono hifo ʻa e fakaʻaunga. Maka ʻa ʻIu ko e lataʻanga ʻo e tava ke ō mai. Mai ko Latai, ʻa hono mau ʻoneʻone loa. He ko e kai ia ʻa e kuali kutonga. Tapakaki e Hōsitea, fonofono hifo ʻa e fakaʻaunga. Maka ʻa ʻIu ko e lataʻanga ʻo e tava ke ō mai. Mai ko Latai, ʻa hono mau ʻoneʻone loa. He ko e kai ia ʻa e kuali kutonga. Langalanga mai, he kuo longolongo tangata, Tuila ʻo e Hōsitea, ko hoku lakauʻanga, langilangiʻia ai Sīsū ko e moʻuiʻanga. ʻApi ko Sāvaieke, mafua ola hoku lataʻanga. Langaʻia e manatu ki he kuonga he ʻaneafi. Hala ka fale, ngalo nai ʻa fē hoʻo akonaki. Taina muʻa paea, piki ke tafani foʻi ʻōseni. Tia ʻa e toutai, ko ki mālōlō ki langi. Langaʻia e manatu ki he kuonga he ʻaneafi. Hala ka fale, fē hoʻo akonaki. Kainamu ʻa Paea, piki ke tafani foʻi ʻōseni. Tia ʻa e toutai, toloki mālōlō ki langi. Ko hoku Kakalani te u tau leva he ʻikai ui. Fale lotu maʻu moʻui te u langa ai ki ʻitāniti. ʻAnauani ki he kahaʻu ko Angaseti fakatalutalu. Tuʻa ʻofa ʻEiki atu pē ʻi he fua ʻo e motu. Ko hoku Kakalani te u tau leva he ʻikai. Ia mo e fā. ia. Ka ko e toe hā? Faʻahinga anga. Fakamālō atu ki he māfana pea mo e fiefia ʻa e kāinga, fāmili Kolisitutuku, Liahona Sainehā. ʻI loto ʻoku mou meʻa mai pē kāinga, kuo maau ai ʻa e faiva ko ia, pea mei he vāhenga ko ia Taulanga, ke nau fakahoko ʻa ʻetau ʻaitemi fakaʻosi ki he ʻaho ni. Ko loto pē ke kiʻi lave atu kia kinautolu ke mou kiʻi kātaki fakamolemole pē, ʻe ʻi ai e kiʻi lea nounou ʻaupito, pea ʻe toki fakafoki atu e taimi he ko e faiva fakaʻosi pē kimoutolu. Loto pē ʻa e fāmili Kolisitutuku ke ʻoatu e kiʻi fakafeʻiloaki ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e ongo ʻīkale tahi lolotonga ʻe ua ʻoku tau ʻi heni ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku na kau kinaua ʻi he vaʻinga ko ia ʻi he ʻaho Falaite ʻo e uike ni ʻa e ʻīkale tahi. Ko e niʻihi ko eni ʻoku na ʻosi aʻu ʻo vaʻinga ʻi he All Black, pea ʻoku ou tui te u toki ʻoatu e hingoa, ka ʻoku na ʻi heni pea mo kitautolu. Ko e tokotaha ko ia ko Malakai Fekitoa, pea mo Solomone Funaki. Ko Solomone Funaki naʻe vaʻinga ia pea sila ai ʻa Liahona ni ʻi he 2013. Ko e ongo tangata eni ʻe ua te na vaʻinga he ʻīkale tahi ʻi he Falaite ko eni. ʻOku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou lava atu ʻo vakai ki ai. Taimi tatau ʻoku taukasete ai e timi ko ia ʻa e Liahona High School, pea mo e timi ko ia ʻa Tonga High School. Taukasete ki he ʻīkale tahi. Ko e faingamālie ke tau maʻu e faingamālie ko ia. ʻE lea atu ʻi he taimi ni ʻa e taha pea mei he poate, ko Soane ʻAsi, ko e fakafofonga poate ia pea mei Nuʻusila. Ka ko Soane ʻAsi, ko e mēmipa ʻīkale tahi pē mo ia. Ka hili e lea te ne fai, ʻe ʻoange leva e faingamālie ke fakahoko ʻa ʻetau faiva. Mālō ʻaupito. Kia ora! Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo fai mei muʻa. Kae tuku muʻa e kiʻi faingamālie ʻoku maʻu he motuʻa tuʻa ni ke fakafofonga atu ʻa e poate ʻo e kau talēkita ʻa e fakamālō. ʻE hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai, ko e kiʻi miniti pē ʻe ua te u fakaʻaongaʻi kae tā e faiva fakaʻofoʻofa ko Teu. Ko loto pē ke u tānaki ki he hisitōlia naʻa ngalo. Ko e hingoa tupuʻa ʻo e kelekele ʻo Haʻa Havea Lahi, ko Nafualu. Pea ʻoku ou loto ke u salute mo fakaʻapaʻapa, he ko siʻoku tupuʻanga ia. ʻOku ou loto pē ke u kiʻi lave nounou ki he hisitōlia ʻo e kelekele tupuʻa ni, mo e ʻuhinga naʻe ui ai ko Nafualu, he ko ʻene felālāveʻi pea mo e ʻapiako e siasi. Naʻe ʻuhinga hono ui e ʻapi ni ko Nafualu ko hono fakanounou ʻa e foʻi lea ko e naʻa ʻi Fualu. Pehē tokua taimi naʻe tuituʻia ai te u fakanounou ʻa e fehuhu ʻa Tupou ʻUluaki, naʻe tuʻutuʻuni ke fakapongi, ke ʻoua naʻa tuʻi ʻa hono manava. Pea naʻe tangi ʻa Hoa Faleono mei muʻa ʻo hola mai, ʻo aʻu mai ki he feituʻu ko eni. Ko e ʻuhinga ʻa e foʻi lea maʻu kahoua, ko e matāpule ia ʻa e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa atu. Ko e malu ʻi kahoua. Naʻe ʻi ai ha ongo toʻa ʻe toko ua naʻe nofo he feituʻu ko eni, naʻe ui ia ko Tākai mo Faʻē. Ko e ongo tama ia mei he matapā ko Fatungakoa. ʻOku ou kiʻi lave nounou ki he ʻuhinga. Ko Tupou ʻUluaki naʻa ne fakangofua ʻa e lotu ke tūʻuta ʻi Tonga ni. Naʻa ne fakangofua ai e siasi ʻoku tau kau ki ai ke tau ʻi heni. Pea naʻe fili ai ʻe he siasi e ʻapi ni. Neongo kuo mamaʻo ʻa e lao kuo tō. Ka ʻoku ou pehē ʻi he kuonga ni, ko e ongo kaho ʻe ua ʻoku lolotonga moʻui he taimi ni, ko Liahona pea mo Sainehā. Pea ʻoku ou kole atu mo e fakamālō, kau palesiteni siteiki, kau pīsope, ʻoua muʻa naʻa tuku hoʻomou teu tangata. Neongo ʻemau hē ʻi muli, ka ʻoku ongo mo houngaʻia e teu tangata ʻoku mou fai he ngaahi ʻapiako e siasi. Fakamālō ki he kau pīsope. Fakamālō atu ki he kau kāinga kosituku kotoa pē ʻoku mou kei fakaivia ʻetau kautaha. Kole atu muʻa ke tau hokohoko atu pē ʻa hono fakaivia e toʻu tupu. Puleako lolotonga kae ʻumaʻā e kau staff, pea mo e ako lolotonga. Manatuʻi e akonaki naʻe tō meia Tuiʻone ʻi he pō Faisaiti. ʻOua naʻa ngalo ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOua naʻa ngalo e temipale. Ko e ongo meʻa lalahi ia ʻe ua, ko e makatuʻuloto ia ʻo e fakamoʻoni ʻo e tamasiʻi ako kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, kau faiva, ko hoʻomou taimi eni. Mālō. vave, vai. Kai mai fasi lahi. Taha fasi. Ua matai e ua, taha fasi. Fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ʻi hono fakaʻaongaʻi ʻa e fasi ko ia. Kole atu koeʻuhi ko ʻetau hulohula, fiemaʻu ke tau maʻu ha faingamālie lelei ke tau teuteu ki ai, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ke tau maʻu ha faingamālie ke tau teuteu ki ai. Ko ia, ʻi heʻene pehē, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō ki he ongo ʻaitemi faiva fakaʻofoʻofa ʻe ua ne tau vakai ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou kole atu ko ʻetau konga fakaʻosi eni, ka tau takitaha foki atu ʻo teuteu ki heʻetau polokalama hulohula, ʻa ia ʻoku kamata ia ʻi he taimi 7. Fakamolemole fakatokangaʻi ange, ka hili pē ʻa ʻeku tataki atu ko eni, ʻe tau ʻoange ha faingamālie kia Nōpele Tuʻilakepa, ka ko e Palesiteni Lahi ia ʻi māmani ʻa e fāmili Kolisi Tutuku Liahona Sainehā, ke ne fakahoko atu ha meʻa fakamālō maʻa kitautolu, pea tau toki mātuku atu. Ka hili e meʻa ʻa Nōpele Tuʻilakepa, te tau kole fakataha kia Malū Fakatou ke ne anga lelei pē muʻa fakaʻosinga ʻa ʻetau polokalama ʻaki haʻatau lotu tuku. Pea ka hili ia, te tau toki mātuku atu. Tuku atu ʻa e fakamālō ki he vāhenga ʻe fā ko eni, ne nau fakahoko ʻa e fofonga mōfia ʻi he ʻaho ni. ʻOku tau fakatauange kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi, maʻamoutolu ʻa e ngaahi ʻaiʻanga meʻa ne toʻo mei ai, ke liunga ke mou fiefia ai. Mālō ʻaupito. Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, Nōpele Tuʻilakepa, te ne meʻa fakamālō atu kia kitautolu. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi hotau lotolotonga. Tapu ki he Tuʻi Totonu ʻo Tonga, Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu kia Tupoutoʻa ʻUlukalala ko e Pilinisi. Haʻu mai foki Fale Haʻa Moheofo. Tapu kia Lavaka, ko e ʻEiki Nōpele Maʻu Tofiʻa ia ʻoku ʻoʻona ʻa e kelekele tupuʻa Liahona Sainehā Luminai. Kau mai houʻeiki. Tapu ʻa Momaʻu Kahoua. Tapu atu ki he takimuʻa, ʻEletā Tuʻiʻone kau mai hoa. Pita Hopoate kau mai hoa, mo kimoutolu he poate. Fakatapu atu kia Misi Sika, ko e sea ia e poate, mo e kotoa, kotoa e fāmili Kolisi Tutuku. Pea kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hono fai. ʻOku ou vakai ki he tēpile kuo ngaongao, hūfanga he fakatapu. ʻOku ou manatuʻi e kiʻi tangata ko Tani Faʻoa. Mau ō he malaʻe lotu pea kuo ʻikai ke ʻilo ʻe Tani pe ko e hā e meʻa ʻe toe lea ai pea ko e lea ena ʻa Tani. ʻOku ou sio hifo ki he fuʻu pīpī, pea ʻoku moʻoni leva e hiva, unbeatable pīpī. Pau pē ʻa takimuʻa naʻe ʻomai ke u laki lea ʻanenai, ke fanongo e kakai ʻa e kiʻi meʻa ʻoku ou fie vahevahe mo moutolu ʻo fekauʻaki mo e kelekele ko eni. Ka kimui ia, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu vāhenga kotoa, kotoa, tamai mo e faʻē, pea mo e fānau, naʻa mou toe teuteu e fei meʻa ʻilo, ʻo ʻilo ai e takimuʻa ʻa ʻEletā Tuʻiʻone, sea ʻa e poate, kae ʻumaʻā Pita Hopoate mo e toenga kotoa ʻa e fāmili Kolisi Tutuku. ʻIkai ko ha meʻa faingofua ke tātānaki hoʻomou ngaahi ivi fakafāmili, koeʻuhi ko hoʻomou ʻofa mo hoʻomou mateakiʻi, naʻe ʻi ai pē lelei ʻi Liahona pea mo Sainehā. Liahona, ʻoku ou fakamālō atu. Ka tuku e fakafofonga atu Sainehā, Sainehā, mou fanongo mai. Kuo toe hanga ʻe Liahona ʻo ʻoatu e 3000 tupu fakalahi ki he ʻinasi ʻo Sainehā, ki he siteiki ʻe tolu ko eni. Ko hotau ʻinasi he ngaahi taʻu kuo maliu atu naʻe 1500 pē. ʻAho ni, hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Pita Hopoate. Kuo toe hiki e ʻinasi ʻo Sainehā ʻo 3000. Hā e meʻa ʻoku mou kei nofo ai Vavaʻu kae ʻikai ke mou ō mai ke fai ʻetau kātoanga? Hangē pē ʻoku ou ongoʻi ka tuku pē ke u fakafofongaʻi kimoutolu. Mou ō mai, mou tulituli mai he Tuʻapulelulu, he tukuange au he Tuʻapulelulu. ʻOku ou fie lave ki he kiʻi meʻa fekauʻaki mo e fakakelekele. Meʻa ko eni naʻe talanoa ki ai ʻa Palesiteni ʻAsi. ʻIkai ke u toe talanoa ki he hisitōlia. Ko e talanoa ko e hā e ʻuhinga naʻe hanga ʻe he Siasi ʻo fili e kelekele ko eni. Fai e kumi ʻa Pilikihami ʻIongi mo e kāingalotu naʻe tuli nautolu ʻi he fonua ko ʻAmelika. Pea nau fononga, fononga. Pea ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻi Sōleki, ʻoku ʻi ai ʻa e lea ai ʻa Pilikihami ʻIongi, "This is the place." Pea langa leva e siasi he feituʻu ko ia. ʻI ai mo e kau muiaki ko e kakai he Katolika, langa mo nautolu, mo ʻenau tokāteline. Pea ʻave leva pea mo e kau ʻInitia, ʻoku ʻi ai pē feituʻu ke nau ō, ke nau nofo ai, langa mo nautolu. ʻAho ni, ʻoku ou fehuʻia, pe ko e hā e ʻuhinga naʻe fili ai he siasi e kelekele ko eni. Ko e kelekele ko eni ʻo hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa ʻAsi. Ko e kelekele naʻe nofo ai e kau Loʻau. Ko e kau Loʻau, te u talanoa fakanounou pē kia moutolu ke mou meaʻi e fānau mo houʻeiki. Ko e kakai ʻatamai lelei ʻaupito, ʻaupito. Kehe ʻaupito e kelekele ko eni mei he toe kelekele ʻa ʻapiako. Naʻa nau lava ʻilo pē nautolu e taimi ʻe tuʻu ai e māhina, mo e taimi ʻe tō ai e laʻā, mo e taimi ʻo e fakahifo tama. Pea naʻa nau ʻilo pē nautolu e meʻa ʻe hoko he fonua ni. Pea naʻe nofo ʻa Haʻa Moheofo he tukuʻau ʻo e faʻahinga poto ko ia. ʻAho ni, langa ʻe Liahona e fuʻu ʻapiako, mātuʻaki fakaʻofoʻofa moʻoni, pea ʻoku maʻu ai e kakai lelei mo poto. Meʻa fakafiefia ko ʻetau vakai ki he hisitōlia, ʻikai ke u toe lave kia Falekaono, hūfanga he fakatapu, kau toʻo pē ki he meʻa ko eni ke u lave ki ai. Fakaʻosi pē ʻeku lea, ʻoku ou kei fakamanatu pē ʻeku kiʻi foʻi lea kia moutolu, fāmili Kosi Tutuku, ka ke fai ha talanoa ʻoku moʻoni nai, ʻoku lelei nai eni, ʻoku ʻaonga nai eni, leveleva malanga kau tatau atu. ʻOtua Māfimafi, ka ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. ʻI heʻemau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e kātoanga fiefia kuo mau fai, ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni hono fokotuʻu ʻa e ʻapiako ko Liahona Sainehā. Mau fakamālō atu ko e fakafaingamālie e meʻa kotoa pē, fakalaolao natula kae lava fakahoko lelei e ngaahi polokalama kotoa pē kuo fokotuʻutuʻu pea faʻufaʻu ʻe homau kau taki, ʻi heʻemau fiefia he ʻaho ni. Fakamālō koeʻuhi ko e ngaahi polokalama kotoa pē kuo mau fanongoa mo mamata ki ai he houa ko eni. Māfana homau loto pea mau houngaʻia ʻi he ngaahi meʻa ʻoku ke tāpuekina ki heʻemau moʻui kae tautefito ki he ongoongolelei heʻemau moʻui kae ʻumaʻā homau ngaahi fāmili. Mau fakafetaʻi atu ki he kau taki lelei ʻoku ke hanga ʻo foaki mo tuʻutuʻuni, ʻoku ke vaheʻi ke hoko ia ko homau kau taki he Kosi Tutuku. Mau kole ha tāpuaki makehe koeʻuhi ko homau kau taki fakalaumālie. ʻEletā Tuʻiʻoni kae ʻumaʻā siʻono hoa ʻoku nau ʻi heni he ʻaho ni, fakalāngilangiʻi e ʻaho mahuʻinga ko eni. Mau kole atu ka mau ka tutuku mei he feituʻu ni, fakafoki lelei kimautolu ki he ngaahi feituʻu takitaha ne mau haʻu ki ai. Ngaahi polokalama mau toe mei mui, mau kole Tamai ke ke hanga ʻo fakafaingamālie e ngaahi meʻa kotoa pē. Fakatapui ange e ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku toe mei mui. ʻE hoko ia ko e ngaahi meʻa te mau fiefia he toenga kātoanga kuo mau fai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kimuʻa pea tuku ange ki heʻetau DJ ke ne tā ha ngaahi fasi pea tau kamata mātuku atu. Ko e fanongonongo pē ki he efiafi, ko e teunga lelei pē ʻi heʻetau polokalama hulohula ko ia ʻi ʻAtele ʻi he taimi 7 ʻaefiafi. Fakatokangaʻi ange ko ʻetau fānau te nau ʻi he malaʻe tenisi kinautolu, pea ʻoku tau teunga lelei ko ʻapongipongi, ko ʻetau teunga ki ʻapongipongi ko ʻetau ʻaloha. Mālō ʻaupito.